Tribunál aplika TIR no aprezentasaun periódika ba kazál na'in-rua ne'ebé lori kareta rasta vítima Maria da Silva iha Becora. Tribunál Primeira Instánsia Dili kuarta no kinta ne'e halo primeiru interrogatóriu ba kazál na'in-rua ho inisiál AP no AB, ne'ebé mak rasta vítima Maria da Silva iha Becora, to'o rezulta vítima hetan kanek grave iha parte liman no ain. Ministériu Públiku promove arguidu kazál na'in-rua ho krime ofensas integridade fízika grave no kondusaun perigoza. Hafoin rona tiha deklarasaun husi arguidu kazál na'in-rua, Tribunál deside hodi aplika medida koasaun termu identidade rezidénsia no aprezentasaun periódika ba arguidu kazál na'in-rua. Nune'e kada semana arguidu na'in-rua ne'e sei aprezenta an iha postu polísia ne'ebé besik. Ministériu Públiku promove mai ho krime, lian krime ofensas grave ho kondusaun perigoza. Lian lori kareta ida-ne'e de'it. Iha faze ida-ne'e kan, sei investigasaun laran hela. Entaun, ohin despaxu tun mai ne'e, tribunál aplika medida koasaun ba sira, mak medida aprezentasaun periódika, aleinde TIR ho aprezentasaun. Kada semana ida dala ida iha postu polísia ne'ebé besik. Tuir kronolojia, kazu ne'e akontese iha segunda, loron 28 fulan Jullu tuku 7 kalan, tanba alega katak arguidu nia oan-mane fó isin rua ba vítima nia oan-feto. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.